surat niki mengki ajengi sare sampean waca sampean ngen-ngen maksude ngeten. Sing sapa wonge tatkalane ning donya mripat roh iki mangkok ya isih wuta ora ngerti dateng wujud sak temene wujud yaiku ilahun wahidun yang disebut Allah Subhanahu wa taala kok wis ketututan mati naudzubillah mangkana fi hadhihi a'ma ya fahuwa fil akhirati a'ma mripate roh iku sok ning akhirat ya bakale wuta ngertos wuta mboten ketinggal niki le wuta wa adallu dan lebih sesat apane sabilan jalannya. Nggak percaya? Kita buktikan nanti habis ngaji ini. Bismillahirrahmanirrahim. Umatnya yang sekarang sampai ila yaumiddin ternyata diteruskan masyayikh kita yang ada di dalam majelis ulama khususnya Nahdlatul Ulama. Tadi saya sempat kesasar Pak Bu, mohon maaf atas keterlambatan saya. Mestinya saya sebelum jam 9 sudah hadir di sini, diputer ke Gusti Allah ning Gresik riyin. Di tol Manyar turun minggah melih. Kula nggih angen-angen Gusti Allah duwe karep apa. Ternyata ben gak suwe-suwe oleh ngenteni ngaji. Alhamdulillah. Jadi kula wau saged sare di mobil saged sare. Shallu ala Nabi Muhammad. Apa inti pengajaran baginda Rasul terkait kita sebagai hamba menyembah kepada Allah dijawab di dalam surah Al-Anbiya ayat 25. Bu, surat napa wau? Al-Anbiya ayat 25. Maksudipun tulung sing duwe HP ana paketane dibuka Qur'ane ning Mbah Google dibuka surat Al-Anbiya 25 seret medal. Ayo ngaji bareng teng mriki. Di situ Allah berfirman, wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Niki inti masalahin niki yo diemban oleh beliau sebagai pendiri Nahdlatul Ulama yang diteruskan anak cucunya termasuk para kiai-kiai mbah yai desa. Yang pencetusnya adalah termasuk diantaranya Mbah Yai Hasim Asy'ari. Apa maksud di dalam ayat tersebut? Bon, kalau urai nggal titik ben jenengan boten bingung. Pertama, dasar dari surat Al-Baqarah ayat 208. Nggih, matur suwun. Niki kantun rokok sing dereng. Kentun ngapunten. Nyantai nggih? Pun niki ngajine nyuwun pinten jam? Dalem? 2 jam? 3 jam. Ngeten niki kiai cepet bongko. Ngeten. Wis sak cukupe mawon nggih. Ngoten. Nggih, ngapunten Pak Kades, ya. Masalah kula piyambak ning griya nggih didapuk sebagai kades pun 2 periode niki. Ngapunten. Kula wis ora gelem sik
surung ambek para masyarakat. Ora duit-duitan, masalah orang duit ngoten. Bon. Surah Al-Baqarah ayat 208 cekae aos Allah mengatakan, masuklah hai umat manusia atau khususnya orang-orang yang beriman di dalam agama Islam dengan sempurna. Udkhulu do mlebu sira kabeh fisilmi ing dalam agama Islam kafahale sampurna. Sempurnane Islam, agama sing sampean kali kula ikuti niki tidak hanya syariat tapi sampai pada thariqat hakikat makrifat. Niki. Jadi sempurnane Islam niku duduknya ada di makrifat. Syariat thariqah didik sampean kali kula sebagai jasmaninya, rohani Allah didik lewat Kanjeng Rasul dan diteruskan oleh para alim ulama. Rohaniyah kita dididik tentang hakikat ilmu tasawuf menuju makrifat. Bon. Pengajaran tasawuf, pengajaran dinu tauhid, pengajaran hakikat makrifat yang khusus untuk ruhaniyah ini jarang sing dibahasno. Nggih napa mboten? Padahal ingat, manusia Allah ciptakan dua unsur, satu jasmani, loro rohani. Napa wau? Siji jasmani, loro rohani. Jasmani Allah ciptakan dari saripati tanah, nanti kalau meninggal kembali ke nggih napa mboten? Dipendem malih dadi tanah. Mula sak kuning-kuninge wong sing paling kuning mesti ana bolote. Nggih napa mboten? Asale ndugi lemah. Wis. Ruh Allah ciptakan dari zatnya lewat Nur Muhammad, akhirnya ruh dan jasad iki didadekno situk dening Gusti Allah wa nafakhtu, dan kutiupkan roh ini. Tapi sebelum roh iki ditiupkan, Allah sudah bersabda di dalam surah Al-A'raf ayat 172, bagaimana Allah menjanji dan mendoktrin atau membaiat panjenengan, alastu birabbikum qalu bala, syahidnya intine jenengan wajib nyembah mung dateng Gusti. Istilahnya waktu sholat ojo madhep pasar. Lho kok guyu? Krasa ah. Ini ngaji mboten nyinggung lho Pak ya. Gerabak evaluasi diri masing-masing. Mboten maksudnya ngaji iki mendiskriminasikan terhadap golongan satu atau golongan yang lain, ndak. Namanya evaluasi, mohon maaf. Namanya introspeksi itu pada diri masing. Pertanyaane Bapak Ibu, jenengan nek salat iku kelingan apa? Macem-macem nggih? Ngoten nggih? Estu padha. Apa sebab? Wis jawabane sederhana. Sebab ati sampeyan sing duweni mripat namanya ainul basirah iku isih ketutupan perkara sak liyane Allah, sehingga wujud Allah sampean kali kula ning ngajeng sampeyan ning kiwa tengen ndukur nisor njaba njero ya ora ngerti, ora eruh. Akhire nafsu mlebu nang jagate ati, nggawa roh iki mang nang pasar, nggawa roh nang gone sawah, nggawa roh nang gone kantor. Kadang-kadang lho ya, lagi takbiratul ihram Allahu Akbar, eling mbok ni dewor. Nggih mboten? Sallu ala Nabi Muhammad.
Ini yang Rasulullah tidak suka. Ini bukan contoh Rasulullah, bukan. Justru Rasulullah lewat hadis yang mengatakan sallu kama ra'aitumuni usolli. Salato sira he kawulaku hambaku utawa umatku seperti kau melihat bagaimana aku salat kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Ibrahim Hanifa artinya waktu salat hati sampean condong menyang Gusti. Lah terus kita kok sik durung condong, condonge yayane habis dapat kenalan. Eling kenalane. Habis beli motor eling. Itu semua jawabannya sederhana karena di dalam hati kita ada selain Gusti. La taj'al ma'allahi ilahan akhara, kata Allah. Kawulaku ning atimu aja ndadekne sak liyane aku iku ana ning atimu. Lah ini ngoten nggih. Nggih niki inti pelajaran apa yang Allah berikan terhadap Rasulullah untuk umatnya ini supaya umatnya yang asalnya hatinya gelap pada Allah biar minadz-dzulumati ilan Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadz-dzulumati ilan nur. Al-Baqarah 257. Wonten mriki. Lah terus bagaimana caranya hati kula niki mboten gelap, mboten enten tutupe. Sing tutupe perkara sakliyane Allah sing manjing kewujudane di dalam hati kita sehingga hati kita tresno alias kepencut menyang syahwatut dunya. Biar enggak seperti itu bagaimana? Jawabane wonten surah Ali Imran ayat 3 setunggal. Apa kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Muhammad dalem Gusti. Jikalau hambaku ingin betul-betul bercinta mengadakan hubungan khusus kepadaku, suruh mengikuti kamu. Katakan terhadap umatmu. Akhir Rasulullah jawab, in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Hei umatku yang awakmu pingin betul-betul cintamu jatuhnya hanya pada Allah, ikuti aku. Ngoten ya Rasulullah. Dan ini diemban dan dibawa oleh masyayikh-masyayikh kita, Pak. Gak usah doa-doa sampean kali kula goleki Gusti Allah, gak usah. Ning awak sampean dhewe. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Muhammad, jikalau hambaku bertanya tentang aku itu dekat. Sampak dekati Allah terhadap kita lah, Pak. Setiap apapun aktivitas sampean kali kula dilayani Allah. Jenengan saged mriki sinten sing ndadekno mriki? Halo. Leres? Jenengan saged ambaan sing ngetokno ambaan, nglebokno ambaan sinten? Daharan makanan yang asalnya tidak lunak menjadi lunak sing garakno lesan isok nyokoti. Daharan iki akhiri lunak sinten sing dadekno ngoten? Alhamdulillah. Nek iman sampean estu seperti itu, tolong mohon maaf. Waktu gak mung ing dalam waktu sholat tok. Ati sampean masuk dalam kesadaran niku. Waktu sak njobone salat nek iso ya ngono. Istifhame apa di situ? Pertanyaannya apa di situ yang menyimpan satu syarat dalam surah Ali Imran tadi?
Ya Rasulullah, apa yang ku ikuti datang panjenengan? Syaratnya, apabila kau betul-betul mengikuti apa jejakku, yuhibbukumullah. Jawabannya apa yang harus kita ikuti jejak Rasulullah? Jasad ini patuh hukum syariat, roh iki patuh hukum hakikat, supaya roh bisa makrifat dateng Gusti. Saged ditami nggih? Nggih niki ajaran inti di dalam agama Islam yang beliau Hadratus Syekh sampaikan. Cuman saja pada masa itu, mohon maaf, 14 abad setelah Nabiullah Muhammad wafat, diteruskan para sahabat. Sayyidina Ali terakhir, diteruskan tabi'ina solihin. Niki 14 abad terkesan ajaran dinul haq, dinut tauhid, ini terkesan ditutup-tutupi. Mengapa demikian? Karena sikon, situasi dan kondisi. Sebetulnya para masyayikh ingin buka lebar di tengah-tengah umum. Oleh karena dampak pengajaran kaum Khawarij, yang kaum Khawarij itu salah satu kelompok yang membunuh Sayyidina Ali, termasuk Hasan Husain sebagai cucunya baginda Rasul. Mohon maaf, sampai tahun 2014 dulu kemarin para masyayikh itu olehnya menyampaikan dinul haq, ai dinut tauhid, huwaladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Iki memakai bahasa isyarah, memakai bahasa kinayah, semata-mata tidak menimbulkan, supaya tidak menjadikan situasi itu fitnah. Akhirnya ketika berbicara tentang dinul haq atau ilmu hakikat, itu memakai bahasa isyarah. Contoh dawe beliau Gus Dur, jikalau kau benci pada orang yang tidak bisa membaca Quran, berarti Tuhanmu iku Quran. Ayo. Jikalau kau benci terhadap orang yang tidak bisa membaca Al-Quran, maka Quran itu hakikatnya sebagai Tuhanmu. Niki nek mboten diurai, bingung Pak. Makanya perlu dulur-dulur kula yang tergabung di dalam Nahdlatul Ulama itu harus belajar ilmu tasawuf. Harus belajar ilmu hakikat, sebab dengan pengajaran di dalam ilmu tauhid inilah supaya ruh sampean iku bisa mengesakan dateng Gusti. Sebab Allah iku esa. Apa esa? Tunggal. Bon. Kembali kepada surah Al-Baqarah 208. Intine di dalam surat tersebut, jenengan iki wajib hukume ning dunya iki tidak hanya berhenti di thariqah, tetapi sampai hakikat makrifat. Apa sih syariat itu? Tak umpamakno syariat itu kendaraan. Thariqah jalan. Kendaraan dengan jalan nggak bisa dipisahkan. Hakikat adalah tujuan. Tujuan sampean apa? Ngaji. Oke. Syariat thariqah goncet hakikat. Tujuan. Ketika sampean sudah sampai di sini, di tempat tujuan, berarti itu disebut makrifat. Jenengan sholat. Syariatnya adalah ilmu. Ilmu tentang sholat itu bagaimana? Harus sampai pelajari. Mana yang membatalkan sholat? Mana sebagai syarat sahnya sholat? Mana sebagai rukun sahnya sholat?
itu harus jenengan pelajari. Namanya syariat, ya inilah ilmu syariah. Thariqah, nama jalan sholat. Sholat itu nama sebuah ibadah. Ini sebetulnya thariqah. Berarti sampean kali kula kecilik mboten krasa nek wis nderek thariqahe Kanjeng. Nama sebuah ibadah contoh sholat itu disebut thariqah utawa jalan. Jalan untuk bermunajat bertemu Allah. Tujuan sampean Pak Bu sholat niku nyapa? Tak takoki. Nyembah nang Gusti. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud. Ini kalau tidak sampean nyun sewu bimbing pengetahuan ilmu hakikat tujuan ini yora iso. Alias tidak bisa. Makanya jenengan jangan heran siapapun kita tatkala sholat takbiratul ihram selesai langsung ati digondol kucing garong, digondol rono, digondol rene, iling kono, iling kene. Padahal Allah niku dawuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku iku lho cah luwih idek katimbang urat lehermu. Saya lebih dekat daripada urat nadimu. Berarti Allah itu di dalam dan di luar panjenengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Dampak ketika sampean kali kula sudah binau, sudah tolap, sudah belajar tentang ilmu hakikat, ilmu tujuan nyembah datang Allah, iku mesti sampean ini antak budallaha ka'annaka taroh. Inilah yang disebut ihsan. Islam, iman, berarti Islam, iman sampean sudah ihsan. Kata Rasul, ihsan iku ketika awakmu nyembah, seakan-akan kau bisa melihat wujuding Gusti. Gambarannya yuk napa? Jenengan iki sebelum takbiratul ihram, wukuf kolbi di dalam hati sampean, ini fungsi merasakan kehadiran Allah yang menggerakkan sampean bisa takbir, menggerakkan sampean bisa berdiri, menggerakkan sampean bisa membaca Fatihah atau rukun-rukun sahnya sholat. Hati itu nek wis mancep ning kunu Pak, mohon maaf. Inilah yang dimaksud zikirnya para aulia. Ala inna aulia Allah la khaufun alaihim walahum Surat Yunus 62. Para kekasih Allah itu opo kok ora gampang atine khawatir, gelisah, susah, wedi. Karena sebab hati beliau selalu merasa Allah itu yang melayani diri panjenengan kali kula. Kesadaran hati untuk masuk di zona ini jikalau tidak digelarkan, tidak dibimbingkan dengan ajaran tauhid, ora iso. Wis ah. Mula sangka iku, oleh karenanya saya hadir dari sini, di sini dari Mojokerto, paling boten 2 jam, saya hadir di sini boten tujuan nopo-nopo Pak. Pertama, saya silaturahim, bahwasanya jenengan sudah tak anggap melebihi saudara kandung saya. Sebaliknya, kula nggih jenengan anggap Bu nggih sebagai lebih daripada saudara kandung panjenengan. Iki semata-mata supaya apa sing kula sampaiake niki estu bisa mancep ning dodo tur jenengan saged ngamalake ing dalam aktivitas nopo-nopo. Apa sing
amalno panjenengan kali kula, amal ini adalah selalu sadar hati dengan bentuk merasakan bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah yang esa, yang bisa menggerakkan seluruh makhluknya. Jenengan melek, sinten sing ngelekno? Allah. Jenengan merem, sinten sing merem nih? Oke. Jenengan sing belanjani, sinten sing belanjani? Halo? Delok menu makhluk yang jenengan ya? Delok garwane. Ini sing gak dikarepno Kanjeng Rasul. Iman kalau sudah ihsan, hati tetap mengatakan Allah Subhanahu, walaupun dilewatkan garwa, dilewatkan anak, dilewatkan istri, dilewatkan masyayikh, tetap hati ini jenengan sampen kali kula imani kedah menyang ilahukum, ilahu wahid, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, yang Allah iku ahad, kul huwallahu ahad. Sebab nek boten ngoten, berarti ati roh sampen kalih kula niki berlaku maksiat nang Allah dengan bentuk duweni iman sakliyane Gusti Allah, ya iku sing belanjani iku manggarwa. Niki mohon maaf, secara syariat sudah benar, tapi secara hakikat ini belum benar. Inilah yang disebut wahuwa asyirku, syirik khafi, syirik yang paling halus. Nyun sewu, jenengan kali kula duwe sifat wujud mboten? Halo? Wujud niku sifatnya sinten? Gusti. Sampeyan buka aqaid 50. Sampeyan buka sifatnya Allah, ada sifat wajib, sifat mukhal, sifat jaiz. Sifat wajib ada 20 terbagi menjadi 4 kelompok. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan maknawiyah. Mohon maaf, wujud termasuk sifat nafsiyah Allah, sifat wajib Gusti Allah, yaitu sifat yang tidak boleh dimiliki selain Gusti. Bon. Berarti jenengan wujud iki sebab diwujudne sing wujud, yaitu Allah. Betul? Kalau jenengan iki wujude iku sebab diwujudke yang wujud, tolong kula pesen ojo dirampas hak Allah, bajunya Allah wujud iku. Wujud jenengan kalih kula niki etok-etok, pura. Karena apa? Mboten kekal, nggih napa mboten? Oleh karena ketidakkekalan kita sebagai makhluk itulah, maka makhluk tidak boleh mehai duweni sifat wujud. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu, iki sik babakan sifat situk tok wujud. Niki kita merasa selama ini ngaku-ngaku duweni wujud. Kata Allah, wahai hambaku, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayatiyakumul adzab. Lekaslah kau kembali kepada Allah dan berserah dirilah kepadanya sebelum datangnya satu kematian. Artinya apa, Pak? Kita ini jikalau iman belum ihsan, siapapun kita, pasti kita masih merampas sifat-sifat wajibnya Gusti Allah. Estu nggak kerosok kita. Hati kita, ruhaniyah kita telah merampas sifat haknya Allah Subhanahu wa ta'ala, yang itu sebagai sifat wajibnya Allah
tidak boleh menjadi sifat wajib kita. Justru kebalikan, sifat wajib Allah itu menjadi sifat wajib kita yang disebut sifat mokhal. Wujud lawan katanya adam, artinya tidak wujud, yaiku asli kita. Bu, jenengan apal hadis Rasulullah kecilik sampai waos berupa la haula wala quwata illa bil. Apal nggih? Apal. Muadzin ketika azan hayya 'alas shalah, jenengan jawabnya apa? Ngertos maksudnya? Nek secara lugot kita umat Islam yang imannya belum ihsan paham. Lugot lupa ya. Tapi secara maknawiyah apalagi ma'ani ora paham. Secara lugot jenengan kali kula paham. Tidak ada daya upaya apapun kita sebagai makhluk untuk bisa mencegah mudarat wala quwata, dan tidak ada makhluk mempunyai satu kekuatan untuk melakukan ibadah semata-mata illa bil. Bisanya kabeh semuanya itu datangnya dari Allah. Lah ngoten ta? Tapi kula tanglet wis sampean trapno ning ati sampean dereng. Dereng kebanyakan. Inilah Bapak Ibu yang disebut roh niku terbelenggu oleh nafsu di dalam dirinya masing-masing. Apa visi dan misi namanya nafsu? Yastahibbunal hayatad dunya, surat Ibrahim ayat 3. Menjadikan hati sampean kali kula bersukaria, bermahabbah-mahabbahan, bercinta, beriman kepada selain Allah al-haq. Al-haqnya adalah ilahukum ilahu wahid, Allah yang maha tunggal. Akhirnya apa? Jenengan kali kula ati iki duwe demen, duwe tresno, duwe iman yen sak temene makhluk iku bisa melakukan ini, melakukan itu. Nggih napa mboten? Niki ning jero ati. Contoh kula. Contoh. Saya hadir di sini bisanya hadir karena diri saya sendiri. Saya ngaji di sini, dalam hati saya merasa saya bisanya ngaji karena dari saya sendiri, berarti saya ini masih kegolong iman yang belum ihsan, berarti saya teringgap syirik khafi. Perbuatan yang menyekutukan Allah al-haq, perbuatan yang menjejeri Gusti. Lho, gak krasa toh? Mboten krasa. Mengapa demikian? Karena ilmu tauhidnya belum dibukakan di tengah masyarakat. Untuk memahami surat Al-Anbiya 25, terlebih dulu jenengan harus paham status kita sebagai makhluk. Asli nih sampen kali kulo tidak bisa opo. Dalam hal berbicara, dalam hal melihat, dalam hal mendengar, dalam hal apapun sifat kita sebagai makhluk, la haula wala quwata. Bisanya terjadi itu semata-mata illa bil niku hadis. Lah sedangkan Qur'ani wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, utawi Gusti Allah iku khalaqakum wa malan apa wae tak maluna kang do agawe sapa sira kabeh makhluk. Artine jenengan bisa agawe apa wae iku sumbere sangka Gusti, mboten dari kita. Inilah yang Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Al-Hikam dawuh, al-a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu siril ikhlas fiha. Amaliyah ibadah apapun Pak,
niku laksana asline kaya patung. Sampai nanti temu Mojokerto ning Kecamatan Trowulan, Desa Menjijong, Bejijong, niku wonten bunda tidur, Pak. Gawedi. Niku Trowulan niku Mojokerto pusate reca. Para ahli ndamel reca niku Trowulan. Di situ ada bunda tidur. Nek gak percaya sampean mara mriko sampean takoni bunda itu, bunda mau tuya ngunjuk degan. Jawabane ya napa? Mboten saged jawab. Nggih napa mboten? Amaliyah apapun jenengan kali kula, baik amaliyah murni ataupun tidak murni, mahdoh atau ghairu mahdoh, niku ya seperti itu apabila apabila amal itu tidak disertai ikhlas. Tidak disertai ikhlas. Al-a'malu utawi piro-piro amal iku suwarun ko imatun laksana seperti patung sing meneng. Lah bisanya amal ini bermanfaat tidak seperti patung, wa arwahuha, kasihlah roh. Apa amal rohnya amal? Wa arwahuha utawi piro-piro roe amal iku wujudu siril ikhlas fiha, ya iku wujude rahasane ikhlas fiha ing dalam amal. Pundi wujude ikhlas iku? Isine la haula wala quwata illa bil. Jenengan iki menanamkan rasa rumangsa ora iso nglampahi salat. Oleh iso nglampahi salat sebab digerakne dening Gusti, berarti ati sing kaya ngono disebut ati yang membawa wasilah, membawa tali sambung langsung nang Gusti. Inilah caranya salat sampean akan bisa khusyuk seperti Kanjeng. Wis urusan jenengan purun apa mboten terserah. Sing penting ayat iki wis tak sampekno. Apa hubungannya Isra Mi'raj dengan salat? Ya niki. Wa ma arsalna min qablika Muhammad, aku tidak pernah mengutus utusan sebelummu termasuk dirimu sebagai rasul kecuali harus mengemban pelajaran tauhid la ilaha illa ana. Ngapunten. Ma'aina al-spidol. Oh niki. Kita umat Islam lewat Al-Qur'an diajarkan tauhid. Pertama la ilaha illallah, yang kedua la ilaha illahuwa, yang ketiga la ilaha illa anta, yang keempat la ilaha illa ana. Quran sedaya niki. Ketika kita ditarbiyah ibtidak sanawi aliyah, kita dididik tauhid la ilaha illallah yang di dalam hukum syariah supaya jasad sampean iki amar ma'ruf nahi mungkar. Supaya jenengan jasad iki ninggal no larangan, jalankan perintah. Yes. Dikenalkanlah Tuhan panjenengan namanya Allah. Innallaha huwa rabbi wa rabbukum fa'budu hadza siratum mustaqim. Surat Maryam 36. Ini makanya anak-anak sampean
biar paham tentang tauhid la ilaha illallah. Pondokno. Apalagi zaman sing koyok ngene iki. Banyak di luar sana pergaulan yang tidak bisa dikendalikan, lebih-lebih anak perempuan. Akeh gak nang kene tok Mojokerto yono arek SMP met. Teng mriki wonten mboten? Gak usah ditutup-tutupi, ini fakta. Inilah dampak pergaulan yang kita sebagai orang tua, mohon maaf. Kata orang tua itu kurang peka tentang pendidikan syariat. Lapo di pondokno kok nyambut gaya apa? Ngoten. Kebanyakan seperti itu. Padahal nyun sewu, Pak. Pendidikan syariat yang secara maksimal itu hanya di lembaga pondok pesantren. Tapi yang ngono, tontonan kiai ini. Sebab ono pondok kiai sing nyabuli santri wonten. Hati-hati. Naudzubillah min dzalik. Semoga-moga kita dijauhkan dari itu, Pak nggih. Estu. Gak oleh kiai ini iku omahe dadi siji ambek pondok iku mboten angsal. Harus pisah. Apalagi kiai ini sik enom ngoten. Lah, kula niki sik 59. Sik nompol. Asli nih nggih 30. Cuman arek-arek ae ngomongi 59. Mangkane kula ning pondok kula niku, Pak. Kula niku namung nampa santri tuwek-tuwek. Lho nggih. Santri tuwek-tuwek tok ning pondok. Sampeyan tinggal enggak percaya. Rata-rata di atas umur 30 ke atas. Bahkan ada yang umur 60 tahun. Loh nggih, nek gak percaya. Kula malah seneng ngagem santri tuwek-tuwek. Mboten kakean pol. Sebab pikirane santri tuwek niku mung situ, aku iku wis ambu lemah arepe mat. Napa perilaku yang harus dilakukan? Hanya takarrub, mendekat, dandani ruhaniyah, dandani ati supaya mboten klebet di dalam surat Al-Isra ayat 72. Bagaimana Allah mengancam terhadap kita di dalam surat Al-Isra 72. Iki paling penting dalam pengajian malam hari ini. Surat iki mengke ajengi sare sampean waca, sampean ngen-ngen maksude. Ngeten. Sing sapa wonge tatkalane ning donya mripat roh iki mangkok ya isih wuta ora ngerti dateng wujud sak temene wujud yaiku ilahun wahidun yang disebut Allah Subhanahu wa taala kok wis ketututan mati. Naudzubillah. Mangkana fi hadhihi a'ma ya fahuwa fil akhirati a'ma. Mripate roh iku suk ning akhirat ya bakale wuta. Ngertos wuta? Mboten ketinggal niki le. Wuta. Wa adallu dan lebih sesat apane sabilan jalannya. Enggak percaya? Kita buktikan nanti habis ngaji ini mripate jasad sampean tutupi kudung, Bu ya. Jilbab sampean coplok sampean gawe nutup kudung, gawe nutup mripat. Meremok mantu ndugi griya mboten? Ono sing keceblung got, keceblung kali. Sami ketika jenengan kali kula besok idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun
melaksanakan wa inna ilaihi rajiun, kembali kepada Allah, wangsul meleh datang Allah, nek meripat atine hati roh iki mau sampen kali isih wuta sing mripate disebut ainul basyirah ini, mongko ojo arep-arep sampen iso tekan dateng rahmate Gusti. Ayo dingen-ngen. Kalau jasate ya ana sing ngeterno nang kuburan. Roe niki lho Pak, sampean kali kula. Tatkala dicabut oleh Allah lewat malaikat Israel. Kemana sampean niki? Jenengan nate ngalami mati. Yo gara-gara itu akhirnya kita itu olehnya nyembah, oleh ibadah iku gak temenan. Gur-gugur kewajiban. Gak memikirkan mutu daripada ibadah ini. Sebab ning hikam niku ana golongan telu, Pak. Ahli ibadah niku digolongno telu. Al-ubad, ahli ibadah pertama sik atine pingin dipuja wong liya. Atine sik kepingin disawang wong liya. Kalau kita ini ahli ibadah. Loro, ono al-ubad ahli ibadah kita itu golongan orang-orang yang masih keluar dari maksud lillahi ta'ala. Isih karena makhluki Allah. Apa makhluki Allah? Surga. Surga itu makhluk napa khalik? Makhluk toh? Karena itu ciptaane Gusti. Jenengan kali kula waktu ngibadah sik pengen ning atiku krana ben dilebokno swarga. Pahala iku makhluk napa khalik? Itulah yang namanya hadiah Allah. Ojo model koyok ngene nek iso. Tapi kita memang ono prosesnya, Pak. Kelas kita kalau al-ubad yang seperti ini ya kita nikmati. Tapi sekali lagi jangan pernah berhenti untuk menuju al-ubad golongan yang terakhir yang disebut lillahi ta'ala. Makanya aktivitas ibadah apa saja itu mesti ditutup lillahi. Yang dimaksud lillahi ta'ala, jenengan iki gak ngaku-ngaku ning ati iku yen jenengan iki iso ibadah dhewe. Ibadah sampean kali kula sebab digerakne Gusti. Lah teng mriku lho, ati kudu duduk teng mriku. Ya niki lungguhe tauhid la ilaha illa anta. Huwa niku wonten thariqah muncule dzikir siri. Lah anta niki wonten hakikat muncule dzikir sirul asrar. Yaiku dzikir sing mlebu ning rasa ati sampean bahwasanya segala hal apapun sing gerakno makhluk kabeh apa wae iku mung Gusti. Walillahil masyriq wal maghrib. Al-Baqarah 115. Semua makhluk dari jagat timur sampai jagat barat, sekecil dan sebesar apapun makhluk, sing miliki Allah, sing nguasai Allah, sing gerakno ya Gusti. Namine udan. Nek kalau tidak dapat rekom dari Allah izin udan iki tuyo iki jatuh, nggak akan pernah jatuh. In aroda syai'an ayyakula lahu kun. Cukup begitu Allah. Tapi nyun sewu, jikalau Allah menghendaki yang namanya air hujan ini harus turun, makhluk siapapun nggak ada yang pernah bisa mencegah. Sebab malakum dzarraw wala naf'an.
semua makhluk itu enggak bisa lapo-lapo, sing bisa lapo-lapo iku mung Gusti. Maksud aku, jenengan lapo-lapo iku ati sampean ilingo nang Gusti. Ngoten lho maksud kula. Artine eling ati sampean sadar yen sing gerakno sampean kali kula mung Gusti. Ketika iku sudah sampean amalkan, inilah yang dimaksud ikhlas. Wujudu siril ikhlas fiha wonten mriki. Ibadah amalia apapun apabila jenengan dasari dengan rahasiane ikhlas yang berbentuk tidak merasa bisa bergerak sendiri, gerak sampean justru karena geraknya Allah, maka disinilah disebut ikhlas dan inilah menduduki lillahi ta'ala. Berarti patunge iso obah, ibadah sampean berarti iku bermanfaat. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu, kalau sudah masuk di pengertian ini hati sampean sekaligus mengamalkan saisoe di tengah sholat yo saisoe, di njobone sholat saisoe, yaitu berbentuk hati selalu ingat datang Allah dengan bentuk sadar kalau semua sumbernya itu datangnya dari Allah, maka inti perilaku sampean kali kula pelajaran tauhid la ilaha illa ana. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali aku, kata Allah. Arti ngeten Pak, nek jenengan iki sampun ngerasa yen sak temene Allah kehadiran dalam diri sampean jenengan lakukan, maka disitulah yang disebut, yang dikatakan Rasulullah, ketika kau menyembah seakan-akan bisa melihat wujuding Gusti. Sampun paham nggih? Nggih niki ana maksude ahad berarti gak ono sapa wae dan opo wae di dalam hati sampean kecuali adanya Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, kula nek ngaji mboten dangu. Mboten nate dangu mlebu tahun 2025 niki kula tasik wonten tugas nulis kitab paling enggak 30 juz, 30 bab, 30 kitab. Masih dereng selesai. Jadi mohon maaf, saya setiap saat dan waktu sibuk hanya menulis kitab. Yang intinya kitab di sini nanti akan mempelajarkan tentang tauhid 4 niki, mulai la ilaha illallah sampai la ilaha illa ana, semata-mata itu untuk membebaskan hati jenengan dari belenggune hawa nafsu. Estu nek iki dikersakno, sok nek jenengan memang kersa, kitab ini mohon maaf siapapun boleh untuk mempelajari. Hujah dasarnya saya ambil dari Al-Quran, Al-Hadis dan Ijma' Qiyas, dan itu nanti bisa di cross check atas kebenarannya. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, kesimpulan kita hidup di dunia hanya satu sekarang. Piye carane goleki dalane balik nang gone Gusti Allah. Mek situk dalane jenengan iki kudu sering-sering ati eling nang Gusti Allah. Pun iku sampean gecoki. Jenengan sholat hatinya ilingo, jenengan aktivitas apapun ingatlah. Bahkan sampai Syekh Ibnu Athaillah dalam kitab Al-Hikam mengatakan la tatruk, ojo sampak kuwi ninggalno adzikra ing dzikir li adami hudurika ma'allahi bihi. Walaupun dzikir itu belum bisa menghadirkan kehudurane Allah terhadapmu, ojo pisan-pisan, jangan sekali-kali dzikir itu kau tinggal. Qur'ane Allah dawuh dalam surat Al-Ahzab ayat 41 dan 42.
Surat Al-Insan ayat 25-26. Allah bersabda, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsiran fasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah selalu hatimu terhadap Allah dengan ingat yang sebenar-benarnya ingat. Lakukanlah hal itu dengan sebanyak-banyaknya. Mana ingat yang sebenar-benarnya ingat? Yaitu tadi hati jenengan merasakan, meyakini segala hal apapun sumbere sangka Gusti, sing wujude Allah iku ning jero lan ning jaba panjenengan. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Dialah zat yang maha suci yang memperjalankan hambanya. Wa qala aidan huwal awwalu wal akhiru wad dhahiru wal batin. Dialah zat yang maha suci. Allah ada di awal dan di akhir, di dhahir dan di batin. Bapak Ibu hadirin, inilah cara kita sampai kalih kula untuk kembali kepada Allah. Sebab mohon maaf, kula takok nang Bapak Ibu, mati ku mesti napa mboten? Mesti nggih? Mesti. Oke. Nek sugih mesti napa mboten? Mboten mesti. Wis sampean pikirlah sing mesti. Urusan sing durung mesti nomor loro. Ngintiro ae. Sing mesti iki sampean pikir. Sisa umur kita tinggal berapa kita tidak tahu. Ya enggak mungkin selamanya orang meninggal itu harus sakit dulu, enggak mungkin. Enggak mungkin harus tua dulu. Sakniki kalau kita tabek nang umuri Kanjeng Nabi, pinten umuri Kanjeng Nabi? Ada mengatakan 63, ada yang mengatakan 64. Umpama jenengan sing hadir wis ana sing umur 60, berarti hati-hati. Kurang telung, hati-hati. Wonten sing umure sampai 70 niku kebablasan. Iku bonus. Wis, berhubung kita semua yang hadir tidak tahu kapan jatuh tempo hal yang mesti itu terjadi, maka wa anibu lekaslah. Lekaslah ruh iku golek dalane pati. Lakukanlah ibadah dengan benar. Ibadah benar itu dikatakan Allah di dalam surat Al-Mu'minun ayat 1 dan 2. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khoshi'un. Nek ibarat sholat iku wajib khusyuk. Khusyuk iku apa? Khudur, ketemu Gusti Allah. Gak ketemu kucing garong, ketemu Gusti. Ayo dipikir iki. Rambutnya awak dhewe wis tuwek-tuwek, Pak. Wis putih kabeh. Jenggotnya wis memutih, untu wis do mrotoli. Gitu. Mikir apa maneh? Ingat, alhaqubut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kita manusia nek mikir urusan donya gak mari-mari. Justru itu akan menjadikan lalainya hati kita pada Allah. Sampai kapan? Hatta zurtumul, sampai dipendem. Dipatoki loro sampai mati baru leren. Aku takok, sing sugih nek jenengan sedo sampean gondol lah sugih. Gawe royoan ahli rugi jenengan. Kata Allah dalam surat Al-Qasas ayat 77, wabtaghi fima ataqallahu darul akhirah. Pertama kali sing wajib sampean iki persiapkan adalah darul akhirah, hubungan ruh langsung datang Allah. Berarti jalannya ndugi pundi? Dinut tauhid. Lalu walatan sanasi baga minat dunya, urusan dunya yo bagian jenengan ojo kok tinggal no. Artine awak dhewe ning dunya iki Pak ngelak yo butuh ngombe.
Dari izin Pak Kades. Isoke dahar nyambut gawe. Keluarga butuh ekonom, bisanya dapat uang yo harus kerja. Iku lho maksudnya. Di sela-sela kerja itulah nggak ada alasan ati sampean nggak bisa berpikir ndak. Gusti Allah iku ning dindi. Ora tengok-tengok ning masjid tok mboten. Yo ning sawah. Yo ning kantor. Yo ning bangunan. Sebab Allah iku di mana-mana dan tidak kemana. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Beliau iku setia Pak datang jenengan kali kula. Selalu melayani jenengan, tidur sampai ditidurkan, dijaga sampai dibangunkan. Jenengan dahar didaharkan, jenengan berjalan dijalankan, apapun Allah setia. Tapi kita sebagai hamba, inilah kebanyakan manusia. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir, tapi wa mahum bimu'minin. Kita lah Pak yang gak punya akhlak kepada Allah kebanyakan. Kata Allah, jikalau kau gak percaya, gak mau aku kau jadikan sebagai Tuhanku, Tuhanmu, sana carilah Tuhan selain aku. Berarti jenengan kudu keluar dari alam dunya. No kono arep planet kono. Mbuh planet endi? Ya Allah ya Karim. Inilah Pak, akhirnya muncul la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minab. Nabi Yunus merasa dolim. Nabi ku padahal. Bentuke apa? Kita tidak ingat, enggak sadar yen kabeh sing nglayani awak dhewe namung Gusti Allah. Lupanya hati terhadap Allah inilah yang disebut dolim sak temeni dolim. Luwih dolim di mata Allah wong sing atine lali dateng Allah daripada wong sing nalikane ning donya iki moh nyambut gawe meneng ae ndak. Ingat, hubbud dunya khoti'atun kabiratun. Cintane ati terhadap selain Allah otomatis akan menjadikan hati lari dari Allah. Itulah gede-gedene maksiate ati. Jenengan sekarang yang sudah sadar, bersyukurlah pada Allah. Untuk ke depan kita untuk belajar berzikir, ingat selalu datang Gusti Allah. Inilah yang Rasulullah sampaikan dalam hadis, besok akhir zaman umatku banyak mengaku beragama Islam, mengaku beriman terhadap Allah dan hari akhir, tapi sebetulnya mereka itu wa malahum bi wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu, tapi sebetulnya dia tidak beriman kepada Allah. Awakeh tapi bobote koyok buih di lautan. Untuk niki lho Bu. Buih di lautan, diterak angin ke utara, ya ke utara. Iman kita diterak, mohon maaf, kak duit sedina ngene bingung, nggih napa mboten? Ya Allah Pak, akhirnya nyawang katesi tangga dijukuk. Nyawang tandurane tangga dijupuk. Hati-hati. Nyuwun sewu. Bener ini perkara cilik. Tapi kalau ngumpul cilik menjadi besar. Artinya apa Pak? Kita setiap saat dan waktu roh ini, hati ini telah berbuat maksiat pada Allah dengan bentuk melupakan, tidak ada kesadaran. Ini
dosa yang paling besar di mata Allah, karena ini termasuk salah satu golongan syirik, baik syirik jali, lebih-lebih syirik khafi. Ini yang kita tidak terasa, ini yang kita tidak. Mengapa demikian? Karena di tengah-tengah kita jarang dibahas untuk menerima tentang dinul haq. Huwaladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq, ai dinut tauhid. Ini jarang. Oleh sebab itu, mulai tahun 2014 ini para alim ulama wis kendel-kendel, para masyayikh lebih-lebih yang bernaung di dalam Nahdlatul Ulama, ilmu tasawuf sudah meraba di tengah-tengah masyarakat. Alhamdulillah. Kantun ningali jenengan kali kula purun ngamalke apa mung ngaji tok. Nek ngaji tok ibaratnya jenengan duwe sepeda gak sampean tumpaki, sampean delengai, manfaat boten? Ilmu yang sudah sampean pegang amalkan. Di mana? Di tengah-tengah jenengan iki melakukan ibadah. Mek situ tok, belajarlah hatimu untuk selalu ingat kepada Allah, sadar apa yang terjadi dan muncul dalam diri kita sumber kabeh iku parane sangka urip, yaiku Allah Subhanahu wa taala. Pun ngoten mawon, gak usah akeh. Pun kula biasanya ngaji mesti kula paringi wekdal untuk tanya jawab langsung. Jadi kula paringi momen waktu pertanyaan, bapak tak kasih 3 bapak, ibu tak kasih 3 ibu. Sing tanya monggo sesuai dengan apa yang sudah saya gagas materi tadi. Bila mana ada ketidakfahamannya bisa langsung tanya di majelis. Nggih, mohon maaf kalau minta bantuan terhadap Bapak operator untuk menyiapkan mic 1 bagi Bapak atau Ibu, barangkali ada yang bertanya, monggo kami persilakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qurabatihi wa ali baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal auliya wasyuhada wassalihin wat tabi'ina tabi'ina salihina ila yaumiddin wa ila hadrati abaina wa ummatina wa azdadina wa masyaikhina wa auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina. Ij'alhum ya Allah min ahli imanul ihsan fid dini wad dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salimna wal muslimin min afatid dunya wa adabil akhirah. Allahumma ya fattahu ya alim, iftah lana bifutuhil arifin wa ilaihim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika ya Allah wa binuri ma'rifatika ya Allah wa ilaihim. Allahumma yassir lana fi kulli umurina fid dini wad dunya wal akhirah wa ilaihim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah, telah kita simak bersama kajian dari Kiai Haji Mukhlason Rosyid atau Guson dari Mojokerto, pengasuh pondok pesantren Miftahul Ulum Jaya Baru, yang tepatnya beralamat di Jalan Perjuangan, Dusun Gelonggongan, Desa Sumber Tebu, Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Beliau adalah gambaran ulama muda yang mampu menjembatani nilai-nilai keislaman tradisional
dengan pendekatan modern. Beliau mengajak para pendengarnya untuk tidak hanya memahami Islam secara tekstual saja, tetapi juga memahami maknanya secara spiritual. Beliau menekankan pentingnya mempelajari Islam secara mendalam, tidak hanya aspek lahiriah saja, tetapi juga batinnya. Semoga kajian-kajian dari beliau bisa kita petik manfaat dan hikmahnya, sehingga bisa membawa keberkahan kepada kita di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.